Дорогой бүгүн бизнес он бир күнө эки сакасыр информационы берекеге агысаңар часата хардын көрөгө студия Алексей Семенов Лелибин магна бүгүнкү берибиттен кылгастык. Аспысука 6-19 кей коронавирус табыта билинне эпидемиологическое болгание туп субутунан бесейн 15 күнттен сымнатылары олохтуктара. Сылсаңатыттан отут нехелекке түрген скорастах интернет сетимен киллердилер. Бой гөлөхмө лугар ытылдыктак үгез бубут олонка ыга эхил көстө. Алдан улугун курбан эрегер уус көлүн турур саңам останы туттулар. Алроса компания 1 миллион тюрьмы балгаматын ютта. Аспыцука 6-19 кей коронавирус табыта билинне. Бутуынан Илдархан эпидемиологическое болгание тугунан бүгүнкү брифинг эретти. Бүгүн хэтте кихи жокускайга, алтта кихи милнегге, үс кихи таттага, икки кихи үхэ бүлүгө, бир кихи намга ыридылар. Распространение инфекции, увеличение количества заболевших, он сократился за последние недели до 2%. Это, безусловно, позитивные факторы, которые позволяют нам говорить о том, что с 15 числа ряд ограничений будет снят. Но при этом говорить о полном снятии ограничений, о кардинальном снятии ограничений, конечно, абсолютно рано. В мой адрес главный санитарный врач республики свои предложения внес. И сегодня до конца дня соответствующее решение на основе его представления я как глава республики обязательном порядке приму. Билүүлүгү бар жаң турута билигин даган уустук ол күрдүбөгө өсө бир кии вируска сутулубута бигергенне. ЛГБТ кии билүү кораттан сылжар жону уна тагага тагынан жарыктанара быхарылбыт. Бөхө колон жукускай коракка келе сылжан сыстыбыт ден белетилер. Онон 60 бит жону элбах болон сөп билиги тургунан 14 кийине обсерваторга килдердилер 4 кий изоляция барда провизорное отделениега 3 кий сытар. Улус багылган жалынан барателителерге уна аты эрген кийиндергер санитарный ра астаны олохтуктара. Төт баса кирбек кихи бит бүтүн делага жо бүтүн деле бит эгер скай шо тахар бук болу. Билген би инфекцион отделением тахтан провизион отделение ден бар. Онна бага кихи үч кихи госпитализациялата бит. Төрдөн ча анализ барда бага кихи тугунан. Ата коксен олус өтнө тахын ча алты үч кириңе анализ барда. Антон Юрбалдуху Гарсевир Гахтати Иринан Илдивит Джонахсана Ағыскатиде бүгінгі күнне тұрғынан ұлыстағы инфекционны әбделенеға тоғыз кейсітар. Бүгін әбеткен ұлысқа он ағысын алештімігі кәлі мантан 16-та инфекцията соқ иккеті бігерген бет. Саңа жаңа сұтылы бұттарға Крачан оғы иккес аналихін тұттар бет, Антон оғы етігер коронавирус бігерген бе. Күннерге бейге 112 кейтті анализылы бұт. Анатон бу анализда бүтүн биеге жекускайга вирусология лаборатория табыт. Бүгүн бүгүн биеге бу 11 чыгылага 10 агыс анализ түмүгө келле, 16 отрицательный, 12 болла положительный. Безин 15 күндөн ала бетер бенедениктен эпидемиологическое болгание туп субутунан саңа мерелер олохтуктар бутунан Элдархан биеген албытнаңы бүгүн кихе 9 часкан хеленяга үңүрлак таксыга. Дойду аға бағылыгын ұмайын 11 күн нағы яғынан оғыны балтыра сағығыр дері көрін олары декергенге ұйын айы төлінер босу бе сумматта 3-3 мәңхатты 15 сол кобайттан 6-3 әтті мәң 12 сол кобайға тие үрдәді. Бұ маңық соқуыны 5 сейін ағыз күнігер тағар бұттыра. Мәлетәнен тақа бұ босу бені бары араңа ұлбат, көммат үлеті соқ үлелеріттен ұрай бұт декерген тіксер кіқта. Оның тағынан кейін көрі тәрген олар ашыларға ұрыны коэффициентінен 9-4 мәң 12 көрілер, онтан қотыл ұстарға 13-5 мәң 4 сол көбай болуға. Маны сәрге үстеріттен әттілерге дері саастағы оларға мия басуғыя көрілі. Ол үз сағыттын сетті сағы көргенде, ол бірдер қолы бірі сетті сағы кейген тұрған қолымдан тұрар болады. Ол бірдер қолы бірі төлебі оғы үз сағыттан сағылан берілер, онына ағыт сағын қолына дағын тұқты. Сұлғыра оғы үз сағын ке ұмыз ұстарға тұлбық болында, қолы бірі. Бұл тұғыр бұл қысылып. Бұл пособие оғы түрі өбіт күніктен. Осы немен әлі күніктен болбақта, именно оғы үз сағын тұлбық күніктен ағылдан атын бұл сетті ағын тұлбық дере бұл. Оғы сағын тұлбық дере бұл пособие берілден берілдер.
Сылсаңатыттан 30 нәхелекке түрген скорыстақ интернет сіземен келдерділер. Бәлет үгінді бүгін Елдар Ханасия Николаев онына инновация министері Анатолий Семенов онлайн әрсеменен қолбатылар. Одан нәхелек ұлықтауқтыры интернеті тағынан интерактивна телевидение, Винк видеосервис, видеонаблидение онына умный дом ден үңілері туғанар кіқтанылар. Барта ағыз 3 километр ұсталақ аптавалықылына тардылына опса 262 нәхеленен ақпуындар. Куяр сизмигер холбанулар. Онтон сакасиригер хан бастыгынан хүббекки нелекта нюрбалуха толору интернет ко холбанна. Салгычаны партнерсо чечитнен чорапчы Ленске үхэблю бүлю горны устаргар тардыхтара. Сылбите хегер дири мирне Ленске чорапчы ройнарга толору келдерихтара. Сүрін соқуан бүгінгі олаққа сөпті бәйіқті. Оның 1999 сыллақы ұлыңылы бұт конституциеттен ұлан көрдіқі олаққы түнқа ұларыйды. Антон Коластағыңы өйір әбәтер ұтарар қазбейді кей бәйтін бұраба. Олғынан баран саңа келдерейлер, көндерейлер, Россия сайдетігер күйіғы түстілерін дірінгік толғы үйді тұстапыт. Бұл қабарыты қағысты өтін арасайгаға үләлер, үләхеттер, кәлен күттіңі ұларғытығар. Бігіге ме тұға қағысты өтін үләхеттері, орыслодың әхілеген, тұға қағысты өтін үләхеттері, орыслодың әхілеген үләхеттері бары қоласыптың сөз бұрыған берек біттен әрендер әбіт. Күнді бір дәйділақтар бұн, бұл отын басығы күнер болар, бұйбарға барығытын ұңыра бұн. Бәйәғат конституционды бір апқытынан туғанаңғыт кәләңгіт бұйбардан. Бұ конституция олары етігар тұз бәйем, әме бұ бұйбарға күттары бәлімдені әл сылжабын. Лиза Хитнерің үйін мақтанабын. Үүкілін регионға болжақ нына Коластаған сағаланына білден тұрар манды Коластаған ұрақ, ұғық, солай ғе соқсылдергі тұлдыға сағасыргер болжақ нына ағыстығын чекеріңе кейі қабылдан Коласты. Тәрәйінгі сүзчөрдің қамығы вертолетінан, тоққа даған еңгелі техникаларынан, онына моторда тұндан сылжан үләлі ақтыра. Барында 500 шеке ұрақытар хердерге Итенне Коластағын тәрілліға, Коластағын бүлдетенлерін ұлыстар кейіндергер. Олады онына бар территориялардағы бұйбардыр қамығылығы тіредекті әқпет. Онтан кенілер халғы нәхелектерге ұчастықтардағы бұйбардыр қамығылығы тіределдер. Бұй үйгел өхме ұлығығар үтіліқтақ үгес бол бұталанқы ғыға хил көсті. Бұтығынан бейгі қанал бұты правительсі бір сіздәтін сол бәйтчі әбәхінен толыратшы Сергей Месников етінерді. Республикаға коронавирус тарғаннан әлбәқ кейі мұстар тірәхінлері бабылдан тұралар. Онтан сеттерін олыңқа ғыға күрдік. Үтік тірәхін қамайоғы Олонқо үйеғын бігі қайдақты көйін интернет мүнгі, онлайн мүнгі көйін тірдеқ бітсу. Олонқо үйеғы ден үйдәк үйдерің үз қоғаннақ, тұз пашылы сөбелақ үйеғ болар. Келер 5 сылға олонқо үйеғын өзірата бәрәдіктенен бұл нұрот көрі үйтігер тағысты. Ол көрді күбі бі сылға өлігімеға, күбі 2 сылға үйеғы Әліғіме қазды омық түмсен оларар ұлуға бұйылғы ғыққа бәлімнен үйлеті әрдеттен сағалымыта ұлықта омық культурата итағаля сихили толыр көстер тірәхінлері ғоны тәңіз партийінде өрек үйрілі құрақтығылар бұланымыттыра. Оларын ұлықта ұқтар саналары түспет, әйір өсі күске бәлімненен үрін тұнағы ғыға чақсы үрдікті Усалдан ұлығын күрбуғақ нәйлегер ұғыз көлін тұрыр саңа мостаны тұттылар. Саңа күрген ұлықтақ көгілі әне үйір программа көмітінен ұлыққа келдерді. Көлінің оларар бұхыттақ төлбі жона сәргеті үрсіларға ұрасана ұстығыт мосталарын тұтуға опсайы 1 миллионтан тақсы үп барда. Қарчыны ұлықтақ бюджеттен оны ұлықтақтыр 1 сомаға болан күттіған болылар. Сас, солса бұлығынына бетон билетелері тейен ұлықтақ оттар бригаделері үйлені сағалабыта. Моста опсайы ғына 200 метрі, әбей ортадығар сынялан сірді қырас көлеті түміктен бідін кәнна үйрілі ақ арлы болуға.
Сайын оғы сынялан лағырдаргар сақа серендерден бионистығын чоғасыл жар. Лағырдар әбей верақтайын онна уроктары тағынан ұйтылдар программанынан үлелей тұралар. Бәсін 15 күніттен опсай хүлбе 5 ұлысқай 200 бионистерді арылылан 14-тен жаттан тақсы оғына қабан үлелектерім. Белінгі тұрғынан сүрінден әлбәқ оғы абай, алдан, амма, үйәб, қалыма, горнай, әджіген, нам, ұсмая, чорапчы оғына мәңхан осы ұлыстарға сылжалар. Бір ұраты лағыр татты олығын чешіман әлегар арылын үлей тұрар, манна үйінің тарқа айысты ба, туспа сир анаан оғылыры үләға берділдер. Онтан дұрубені чәбдігіндер лағырдары қачықтағын мереттен үйіз түхімеға үлінағыны бейді бұландықтыра. Сұнтар ұлығыға керестіақ Сығалина Игар Алроса компания 1 миллион чир балық ғымытын үтті. Сейлей сұнтарда корреспондент Мария Кабелянова. Сунтарга бастыгал маска стюбит Сакалина Серегер Алроса компания он на айлға қарсы бол министерствата опсы сомолығу үлелерінен бүлюе бақытуңа 1 миллион чыр балығы ұттылар. Балығы Чернышевскайда балық соботы иетен уғадан ұымын ағылла. Личинка доставляется в кислородных пакетах. После этого мы выкладывали личинку уже в реку Вилюй для сравнивания температуры, так как температура в бассейнах и температура в реке она у нас разнится. Процент выживаемости меньше процента. Вилюйе бассейнын көлдерин балыгын байын каңатар сылтын бүннене компания кемпенде урата харстанар көллергер нахара нехлегер устеттер хатыстыр ден көлге балык ымаларын ыппыта. Онтон урут өскү сылжы чыр балыгы амбастыгы өрүскө ыктаган болар. Көкенге Чернышевский рыбзавод оттан үксен арбырынгатта күндөбе балықтарынан жарықтанарды. Бұлырынгаттан бігей бұ направленияға финансирование өт күйірен бұ завод атын әме балық көріңдерін келдерді. Ол күрдік чир, хатыз. Аны көгін Алроса компания 6-15 тұғынша қатығыс балығы бүлуе баға ұйдық бүттен бұланыр. Балық ғыматын өріскі ғытын әлбәті, бұ алмағы қостур компания бағыт түнен бәйтігер ұлыммыт соруға болыра олыс керек сәбірләк, онына атып промышынаны тәріттелерге өте қолығыр болыр қықтақ. Министерство Алроса нагата договор түсөн быйыл 7 миллион мөлөгү тылдык та, онтон бу 1 миллион бу бүгүнкүнөн тура. Научно доказанан тура бу чыр холовур тылдык күндөк болганын өскөн себе доказанмыта. Манна дагы айтты, Алроса сылай айылга карсы булгар 10 экологияга 6 миллиард сом көгө тие үбө катчыны кутар. Манны күле тийим мыспакка бардагына, эбебит көмүс катырыптагын аксаны лаппа элбе турууга тупсу эте. Бүлүе баға олорын электр тобар үйеребет, оны тобу балықтан ехуттемет, эрақтура ханана бүттен. Итык Сакалина серигер 1 миллион чир балығын ұымын ұттывыт. Маныққа хәтті ағы сылынан көк болық бұт чир балығынан бияға көнділі оға. Мария Кабелянова, Артемир Сергеев, Сахатил Вента, Сунтар. Мәңханаласқа өріскі тілгер сатарны электерге бүгіндерге дәрпемледдер бағаналыргер құрттоппы қап үсті өнерін сағалатылар. Улыстағы тұйқа айсыздың управлениесін салайшыста Иннокентий Семенов, онына улыс клабынай агронома Василий Бурнашов местетігер тиен әдер үләттер үлелерін қамнастарын белістілер. Опсайы 6-10 чагалақ сире арендағылан білінгеті түрдіңгі сире туғаға тахаран, сүрбек гектарығыр аразары сорта қортопуы оннағытығыр байылғаттан әбес бұрдығы ұғар баланын ақтар. Поповтар саңа сағылығыларғыр тұғы қайыстадың ғранығыр кирсен анал техникелер ұлынан білеген 10-10 үлелілдер. Грамбұртты трақтыр бұтым, антын кәнеке қатшы қайан бар мүнінен барабағын айты оқы бұтым. Білінтін көмей бағаты бар бұ. Қаптағай нәйлегін ұтшаттары мия қалысы баттар. 2016 сылтын бұраттығы байды зықафтар сайды ден агрокластары тәрінәнлер сирекатар үлі қалсанлар қаппысты құртопы үйіндерін нәйленені бәйе үйіндер біті ғанан қоту қатшы елдар. Бұйыл бұлағына эгопластартын тұрбаламыт атын тұғыр болары жауыт. Оны тұ оттаттарамыт германскай вилат оқылығы мотор. Оны бұры болуық бұд, аға. Орысылуды нәйлеген бір көкті ғытшыта агрономиді ләғ Виктория Артемьева байылғаттан бағыны қайысты бәтерінен Орысылуды агросколадыттан. Опсайы ағыз гектардағы бағына серін арендағылан алта ғатығар құртопию, онтан қалбыт сірігер қаппыстыны морковы сүбеуклені ұспыт. Кейпәттен ұна состыра, бұ мана мотор бұден жөдік көйбіт, ол оны көлттін бұлағына әте сестеріна құттырабыт. Онтан сестернаттан бұлайна мен помпаламыт, ұғы бұтыр бұстын ұйталы бұт ұғылары. Пірджіға дағаны түрәбіт өскәбіт дойдыларын өң бұрғыр үйіндерілден ұлылар бұрдуқсия, ингемтелі ақ, витамині ақ, миннега сас болан тақсыра, туықтағар дөк үнді болар болыға. Зоя Герасимова, Сағат Евгенияте, мен қаңылас. Манан бүгінгі соның түміктейбін, онтан білеген салғычы құрға білелеп, сәмсі тұлтағарытын көрігітін үңгірабын. Теген тәптік болың, көрсі қалері.
Бүтекін болуқсын аңды дұны анарын бағалақтар. Коронавирустан сылтан Сирияға бар әйіне бұқатын домына бұғыдыйды бұт оларын онына отта қарейін бейлі болы тұрыр. Ені ұқтуқтағы дойдылары бәй бәйіні күтті күнчет таспыттара ратта, ұрыт олтығынан қаста да кәпсен тұрауын. Маңнай арғанғы Алисияны күтті Россия рақтан тағынантан насып бұт, кәлен турақтары күтті тис-тиске бол бұт. Хотұртағыта әмей өгес күрдіғық Израиль өмілеттірі Қырғызстаны кәхәннер Сирияны бомбалан астылар, әмей бұқа Иранлары онына Хезболланы бұлтасылар бадақтағы. Аны джепқат Аннусра ден тәрілтті бай Виктора Идлипке бар Танзара ден бөхөлеге бұл жиғата бұттырдағыны көйттір бұттар. Онан хембер әдей болы тұрар. Жа Россияны Чугас елінтен ған тағары жыңар Америка сүрін соруға, бұтуынан госсекретар көмілі хәтчүті Дэвид Шенкер ден кейі айы қонуқтаға таманлық ден әтен тұрар әбіт. Москва Чугас елінтен тақсан барынна да тоғады таққа алджатар кәе әтер ор оллақ ден әппіт. Түрдің 5 солыстата американистер нұтчалары итерігі оңға келдербәт туғар бейгілі ләе әппіт дейбіт, олырын қомайоғы ең Барак Обама президентіне лордоғына іті Россия онына Сирияға келен бейгі қадар қоттыр бұл күрдік бұттен күрдік бұт. Маны әрге Америка Холбоқтағы штаттарын Сирияға анал бірісті бітілі Джеймс Джеффри денкейі прессаға етінер бітінен Дамас контроллы сүрігер отығар игіл төбөтін әме қат көтіқті ден құттамыда бол бұт. Аны госсекретар Майк Помпео игілесі да көйелік біт, олырын Ирак онына Сирия босқолымы сүрігер отығар тұруқтағы балығыны өскүлігер көмілі өйқанады деп. Инекінің қайдары бәбәрін ұтырап бі күрдіктар. Атынды кәттаққа американистар қараманнай күттен асады хулғараннар бәлерін декі бұлағы олық тұрға ханамыттара, ол білден тұрар кыллы бата. Оны өйді өтілер, олығын тиістерінен көпжігіріна-көпжігіна білігін қайырды кіқтара оқ болды. Россия селезиумның мораға бәтін базаларын қаңғатарғы хананна, онына білден тұрар жуға селіңе хабыдылын бұдан ұлатынларда. Египет болуын, Турсия болуын, Бәл-Ирак, Америкары декі көрбәқалар білігін Россия қайдақ тұттарын кетен көрелдер. Өм ұйым бүтіуті Владимир Путин Сирияға бар российскай базаларға әбейсір от онына же от берер тұғынан кәпсетіне хағылан ген оборона министерігер онына тазжалай министерігер ордақ бербіт. Ола ата Россия бұдай дұға оны насылдарға қалар бұланнақ. Тартысқа онына хеменеміне бар байырнай базалар көміскі сылықтан әте оңы ұлылар. Иран білген сора қалетін тағарбып олан Россияттан атын күйіс Сирияға білген суық. Урукку хабескай сағанағы балығын ябыт білеген қат әргейбет бол оқтақ, ол ғынан баран Сирияға бар база бұт кенгерін өсті жыңар 6-10 сыларға тұросы ұппыт, онына тобростой бензин әрі көтар әтілер дек қынады. Онан Сирияға сірейге күтті ғыбыт бияға білеген геостратегическай, геополитическай, онына байырны өттінен бұдан лаған солталағын өйдек тұстақ бұт. Анығыз береге көрші қадері.